lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Denver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Denver. Tubuak ti kalingga, ngam iti agdama ket agnanaed kami ditoy Benguet, ta ditoy ti ayan ti trabahok, ket ditoy kami metten a nagpatakder iti balaymi. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaan ti biag ko, bareng konak no makaibati iti adal, nang runa kadag iti padak nga addaanen iti pamilya. Adon tinang nangagak akapadpada toy padas ko, ngem kayat kulat tamet amang ngagan ti pannakaidrama ti mismo apadas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Abing hitala nga lo katamtiri daw, ha? Itayak pa ilang at tuk-tuk-tuk ngam nagpayag ka mangilukat. Anay ko, apay nga agsipat ka nga eh. Abay nagpayag ka mangilukat itiri daw ko na. At dalalagim ditaw na ganyan, ha? Ay, aday takamanan ako nak Denver. Di mo ambot isasawam. Agbutno ka man ganyan ka, Marilo. Agbutno ka! Awan ti ipudnokan ka. Tawan matmading ar-aramidag. Ala, umunag kakit din. Apay nga minayaan narabyan ka manan anagawid. Nagapgapo maya. Awang bibiyang mo. Tasaan mo tasikat mang bibiyagan niya ka? Nawatam, Denver! Mala! Mangidasal ka kititi ka na, pamabisina. Sige, mabiit lang nga Rod. Manggauak iti kanam lakay. Nagsweldo ka din lakay. Wen, nga madda pangaramata kiti swaldok. Awanan bagas tayo. Kastamat ng dagiti daddo mapay ang masapsapul dito'y balay. Aginot kayo mat ngamin panunutin nyo matirigat kong agtrabaho. Suruam tagimpain. Sana day taggastos ka gastos. Katwan matlakay. Agim impanak mata talaga. Dagiti matla importante aba nagtigat-gatangag para dito'y balay. At iti sangaribo. Isupay lang ti budget mo. Kinilo pay lang nga bagas ti gatangam. Tadyak pa'y makagatang iti may sa akaban. Sige. Adapay papanak. Ne, papanam nga kat awan matrabaho mita. Ay kat mabanak matagaliwak saya. Imbagla nga pangyaw awan ko iti kanayo na pan nakabanbanog ko iti trabaho. Sabali ti agparparik na kanyak. Adan sakit di manan sabali nga aram idan ti asawa ka. Kastoy nga min ti aramid na tunggal adda babae na. Sapay ko mata saan apod no ti atap ko. Apay nga itakalaan nga nagawid. Sa dino tinagturturugam iti dua arabi ha, Denver? Na, jak pala nakaununag ngam nagaduntin bagam. Ha? Na, naglisi ka man iti dalan ko, tasumragak. Oh. Nagkapuam ko nak. Di nakbugkawan na kasta. Apay ay adamagam amin na papanan kin nagkapwak. Ket saan kamat apakibibiyangan, ha, Marilo? Denver, agasawa ta. Karbangak nga rod amaamuan no sa dino ti papapanam. Kanuan niya ti ar-aramidam. Naturog ka kitayan ti babaik. Anya? O anya? Napnakan? Ayop ka, Denver. Apay adi mo sardengan ti kasta nga aramid mo. Kunak man no nagbalbaliw kan. Ay na, talaga kasta Aganos ka. Tasyak mat nga rod din nakiasawaam.
Awan basol ko Ta isuda mat nga ruti kumpat kanyak. Isuda ti mangkamkamat kanyak. Oo na yan, Denver. Oo na yan, tikas na nga aramid mo. Aginggat ka ano ti pa nagtutuok kan pa ng paspasakit mo kanyak. Apay, di mo pa ilan na iruwam tabagi maya. Aw-awatan na kadilatan, Marilo. Nailasag ko siguro di kastoy. Mala. Sige. Dani, aldawon. Mga numala daw kiti trabaho ka. Umayak lang agpeles. Kalpasan na. Rumwarak matlaan. Nanang, imatik pailangan ka na kayo dagiti anak ko tarumwarak. Papanam aya katrabiin anak ko. Mapan ko sukunan ti asawak iti ayan ti trabaho na nanang. Amangan nga minusan manan nga agawid. Ay da, bye-bye amon di asawa manak ko. Amo na mo ti pagawidan na. Day takit nga ron ti parikot nanang. Amo na ti pagawidan na. Ngam sa bali matan abalay ti pagawawidan na. Agaw-awid kit di iti ayan ti babae na. Ay, bye-bye amon kunak manan anak ko. Laklakayan matan di asawam. Amo na matan tinasayaat kan saan. Makauma ti kasjay nga ramid na. Uray kas jay ti asawak. Isulat ta ti ama dagiti dua nga anak ko. No awan ni Denver. Awan mat dagiti anak mi, nanang. Mala, wanan anak ko. Adda akon dita. Pasensya ka no anyaman ti made an isawang ko. No makapasurun mo't nga men ti asawam. Laklakayanan ngam awan mo't lata pagbalbaliwan na. Hindi mo pailang amin baybayan. Parparigatong pailang ti bagay manakaw. Dayjayan ti asawak. Simrak iti restaurant. Partakak pa'y ti magna. Tama nga no jak masiputan no sa dino ti pagturungan na. Dayjayan. Adda babae adinano na iti may sa alamisaan. Kat naginagagta. Ayop kayo! Awanan kayo iti pain! Aga-agaw kayo iti asawa! Anay ko! Kasto'y ti rumbangkan ka! Anay ko! Masaksakit anak! Denver! Tulungan na! Denver! Marilo! Huston! Anay ko! Gunggunam! Aga-agaw kayo iti asawa! Huston ko nakmat! Ala, umay ka! Di ka agiskandalo dito'y pangasin. Ala, umay ka tagsarita tayo. Umay ka. Ipatanak, Denver! Ipatanak! Anya kalaki din, Marilo. Di na kumamat ibabain dito ya. Ala, agawid kan. Awanan kay di ba in Denver? Mas isakit mo pa iti kabit mo gamitin siya nga asawam. No. Sige! Agdan na kayo iti babaem! Ayop ka! Juan! Talaga adan na ako ni Seni. Ta isok ta ayayadak. Hala, kas iti kanayon ko nga ibagakin ka anak ko. Bye-bye amon di asawam. Agbiyak kamat nga oray awan ti asawam. Sana balay, tadamot dagiti anak mo. Bindot ko na ito'y nanang. Sana rin mga pinalubusak nga agdan na iti babae na. Ha, Diyak gayam ka bailan, nanang. kabailam dayta anak ko. Panunutam dagiti adon ang nagbasulan ti asawam ken ka. Kas kumay ti kanayon a panagbababae na. Ken ti panangkapkabil na ken ka. Imposible mat adi mo payla ang malipatan no panunutam ti kinaulpit na ken ka. Angam, ay ayatak ni Denver, nanang. Ay salbag kit di dayta nga ayat-ayat. Dayta ket nga maintain bakbakat mau ti kinasukir mau. Nanang.
Malagip ko man ang tinapalabas. Saan mimetket at talaga akayat ani Denver ti pakiasawaam. Nga man niya tinaramid mo. Nakitaray kakit din kenkwana. Kitaam ita ti mapaspasamak. Agtutuok ka iti sidong na. Dayta ti maalala ti suker akaskin ka. No di na kan kayat ni Denver, bye-bye amon. Palubusa mon. Ngamen, kakaasi ka laang anak ko. Jakmat nga rod ka baalan ang mapukaw ni Denver iti biyag ko. Ay ayatag ni Denver. Iso ti biyag ko, nanang. Agawid kan Marilo. Nalpasan ti amin kadata. Pangaasim Denver. Agawid ta ni Jay Balay. Kailiw da kan dagiti anak ta. Apay aya dagulit ka. Jak nga rodan kaya ti agawid ti balay. Naragsak kamin ngagdandan na kiniseni. Iso apang nga asim ta sanda kamin ariribukon pay. Agam Denver. Alala. Pumanaw kan. Sakbay asumangpet ni Seni, Marilo. Mangan kan anak ko. Nagluto ak iti paboritong asidaan. Alan, mangan kan anak ko. Dua nga aldawan adi ka nang nangan. Ha! Awan ti lalaki ka. Awan! Ibagbagak lang arudan nga awan. Dagulit kayo mat. Jak kayat akananday tatanaatamat. Kayat ko dyan na loom. Iyalandak iti na loom. Tayso ti kanak. Ay na, pagkakanat man ang tibagbagaman ako. Pangaasim ka di Patib ka ram ti pakinakam mo. Di ka agpaabak iti anyaman a pagdaldalanam ita. 1 + 1 = 2. Dayjay dan o. Nagkuyog dan ngay madayo. Nagkibinda. 1. Nagkibinda. 2. Nasaya atakmat nga asawa. Awan mat nagkurangak keng ka. Apay ngay, mabisinak. Ay, Marilo, anak ko. Kalma ka kumalaang. Tila man malablabin maun. Nobody's perfect. I love the way you lie. Save the last dance for me. I love you forever and ever. Hoy, Marilo! Apay ka di tatang. Ada ka di bagbagayo. Ay, na. Kakanatan di pagbagaman ako. Ay, di mo kumamit itulog ang mapukaw ti limbong ti panunot mo. Gapulang iti day kay Denver. Kwa tatang. Parwaram day ta babae. Parwaram no kunak parwaram. Tano sana rumwar. Aguluak ditoy. Ay na. Ay saan na nasaya ti kastoy ajar ti anak me. Ay masapula kasaritak ti asawak. Taipan bilangan ni ti doktor ni Marilaw. Shhh! Tagtagari. Di ka na tagari tatang. Sana na may subli pa'y tinapalabas. Tanapasama kanday jay tatang. Na. Iso adi kag sasaor, wine. Basta awan dakes nga aramid ko. Ay bakit? Anyagatan o ipantalaag ni sa ospital ti anak ta. Mapantay pa doktor ni Marilo. Ay, day tamat nga raw ti pampanunutak lakay. Magan kit di no matuluyan ti anak ta. No baybayan ta ti kasjay abapaspas amakan kuana. Ay, Sabio. Agpatulong ta kadagiti masaknan.
Mangkita ta iti ahensya mabali na makatulong ka data. Agpatulong ta. Tabarang at da libre mabalay na pagpaagasan ti anak ta. Bakit? Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Shh! Maturog ka na, baby one. Intimplaan ka iti gatas mo, anak ko. Toy, inumamaon. Ha? Naimas matlaang ka ti dayta? Wen, anak ko. Naimas daytoy. Aggatas ka ta maturog kan, wen. Iti kasta, masapa ka nga agreeng intun bigat. Adda pa panan tayo. Atoy. Iyag mo. Adda pa ito'y tinapay. Tagtam na imad. Naimas. Kaya't mo pa'y kaday, anak ko. Tinapay, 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 gatas, gatas. Mabiit lang nga rod ta mga alaapay, anak ko. Ay, kumusta mo't nga tandya, anak talakay? Ay, wan ka rod bakit? Sapay kumatagimbag pay. Ada asi ti Diyos bakit? Patsat nga gimbag pa siya anak ta. Nakasingsingpet ni Marilo. Ngamno apay mat nga isupay lang ti nakapasamakan ti kasjay. Ay, wan ka rod Tayo tumat gamin a Denver. Naabak ti panunot na. Kapo iti inarami tayo lalaki. Ay, Diyos ko. Di mo kumabaybay ti anak may. Ilisim kumaha iti anyaman apakaisadmakan na. Tarabayam kumaa ka na yon. Kat paimbagam iti anyaman asagubanit na ita. Pangaasim ka di, apo. Naimbag ka din na talaga, mami. Wan, anak ko. Naan-anayan ti panagimbag ko. Iso nga awanan ti rumbang apagdanagan yo kan ni manong mo. Kastamatan ka da lolo, kan ni lolam. Agyaman ak no kasta mami. Talaga na ayat ti Diyos kada tayo. Ngamin, pinagimbag na ka. Launay anak ko. Ipatpatagda ka unay-unay, mami. I love you. I love you too, Gwen, anak ko. Adan samot tao. Adag tuk-tuk-tuk. Siya kon ti mapan mangkita, mami. Siya kon, anak ko. Ingkakit diriingan ni manong mo tamakan tayon. Nakaluto ako ni ti pamigatan tayo. Sige, mami. Ala, ingkakitaan na ni manong mo iti silid na. Takita no asino ti agtuk-tuk-tuk. Wen, mami. Marilo. Denver? Pagawanan na ko, Marilo, asawa. Agbalbaliw ako na. Promise. Ala, umunag ka. Dadagiti anak mo di taunag. So dati ka sa ritam. Anya nga iti planom ita, anak ko. Nagawid mo't gaya man ti asawam. Kapilitan nga agawid Tapi napanawan ti kabit na nanang. Saan lang nga dayta? Masakit pa yan. Kat kasano dayta? Di kat pakawan manan ti asawam takunamot nga ayatam unay ni Denver. Idi dayta nanang. Ngam ita saanan. Ha? Ngam sige. Tapno di namat ko na. Pakawanak. Gaputa isukat nga rod ti ama dagiti anak ko. Ngam saan kami nga agkaida.
Manipod ita. Aglasin ti pagturugan mi adwa. Diyak tumaumang agkid daw iti pamakawangkan ka bakit. Nagbabawya akong dagiti inararamit ko iti kalabas. Sapay la ko ma. Tamapakawanak, Marilo. Di ka agdanag, tanapakawan kan Denver. Ngam, jak kayatan ti makidannakan ka. Ha? Kas asawam, itad ko ti pamalubos nga agnaad ka dito'y balay. Tapundar tamat da ito'y adwa. Balay tayo kadagiti dua nga anak ta. Iso nga adda nga rod karbangam. Ngam lading itak, no saanan akas iti sigod ti tratok kan ka. Marilo. Panawan tulangan ti makaibaga. No agsubli pa'y ti sigod a panagayat ko kan ka. Wan no saanan. Ulitak. Napakawan kan. Kat agnaad ka manan dito'y balay. Ngam no saanan akas iti sigod ti tratok kan ka. Sapay la ko matamaawatan na Denver. Bakit? Day takat gapumat laang ka dagiti inararamid mo. Basol mo. No apay anagbalin akas to'y tiriknakan ka. Pasensya kan. Ngam nagbalinan analamiis akas layelo. Tisigod akas labaggang ti kinapudot na mayarig iti panagayat ko idikan ka. Maawatan ka, Marilo. Kat aklo nagtanya managasat ko kan ka. Nakasaganak nga aguray. No kaano amay sublim ti sigod arik nam kanyak nga asawam. Marilo bakit? Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan anaimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Pagyamanan mi dagiti likes, comments, kan suggestion show ngayon ka mabasbasa iti inaldaw. Kastamatan kadagiti kablaaw kan shoutout show. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita ket maadaan tayon tumanen iti gundaway amangibasa kadagita akablaaw kan shoutouts. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ka ni pagayam tayo a Josie manipud Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mang padpadaan iti inaldaw a drama ditoy programam. Ket pagyamanak unay numapili umat nga idrama toy surat ko. Ilingad na kumalatan itinagan a Josie. Addaan asawa ken dua nga anak. May saak nga OFW. Agan anos ken agsaksakripisyo ditoy balasiw taaw tapno adala ang maipawit ko iti pamilyak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kumusta kayon, Mami? Kaslakim motong kayo Ha? Ay, kwa anak. Ad-ado nga minti trabaho dito, ngam iti sigod ang nagtrabaho. Ngam adayo ang nasingsingpot mat dagiti amok ita. Nasayawat mo't nga rod no nasingpet da, mami. Wan, saan akas ka dagiti daddo maabumukaw kan kumabil da. Dakkel da paikit di nga agpasweldo Oh, kat,
Da kayo nga Kumusta kayo matan anak ko? Kumusta di panagadalyo? Nasyak, mami. Okay lang dagiti grades ko. Oray no maminsan ka talaga marigrigata, nak. Ay, nagrigat ti eskwela. Talaga akasta, anak ko. Saan nga amin abanag kat nalaka? Masapul nga agsalukag ka. Iti kasta, maragpat munto dagiti arapaak mo. Awan rumba nga pagdanagam iti panagadal mi mami. Nikit di daddy Iso ti ayan ti parikot. No kasta, kanayon latang agbartat di amayo. Uwan mami. Iso ano maminsan kat awan balon mi ni Kate ama panag-eskwela. Anya, ay unay matan ti amayo. Talagan sa nga awanin pagbaliwan na. Kat nudyak mat agkurkurang nga agipawpaw itkan kwa na. Isong agtrab-trabaho ita ni Manong kaswaiter iti may sa aresto bar, mami. Anya, Di kayo madanagan mami. Part-time lang dayjay. Ken may sa Jack baybayan ti panagadal ko. sige, takasaritak tuman di amayo. Saanan amay parbang ti kastangar aramidan na. Pudno kadimat lang nga siya kung ti ay ayatam ita, Franklin. Saanan ani Mari Josie? Wen, kunak lang araw din lady. Anya pa lang ay apamanagnek ti kayat no. Ano kasta nga rod? Anya pa lang kan aramidam. Sinaa mo ni Josie, tapno makapagdan na tamatan. Wen ka di. Saan pa ingay ta? Ngamin agururno ngakpay. Hindi kasta, andan to aramaten tanga umadayo. Believe ako na talaga kan ka, Franklin, honey. Amom, no kasano ti dumiskarte. Kahit siyempre mata. Umay kaman kit di hani. Sana di honey at ang makikiak. Nakabang pangluka. Makapamauyo nga talaga ti kinapintas mo. Sana kas iti asawa ka makauma. Anya? Sana di ako mata makikiak. Bilibak mo't iti kinagagat mo, Carl. Apayan ako nam ti kasta Jane. Adda lang arudan iya Hong Kong ni mamim. Ngam agtrab-trabaho ka pa'y laang. Ngamom la ko ma. Ti anya? Awan, agtrabaho takid din. Kita mo. Dapay ka barbaro a customer. Siya kung timang damag no niya ti order da. Okay. Oh my God, honey. Iti day jaban dati pagtungawan ta. Okay, honey. Ni daddy day jaya. Anya tero aramidan na dito eh. Anya iti orderan ta, honey. Sigalatan di ba mo no niya ti order honey. Hoy, Carl. Kunak man no si katimang damag, no anya ti order da. Nagtalikod ka matan. Ako, Jane, pasensya ka na. Sika lang ti mga alay ti order da. Nagsakit man ti tiyan ko. Mapanak labit iti CR. Imbaglangan ta na sapa ka nagawid, Manong. Apay, aday bagang. Ni Daddy, Manong. Apay ni daddy. Nakita ka na pa ni Jamalay daninang mo aleti di agsapa. Ha? Sinurot ko. Kat nakita dagiti dua amatak ti panaggingin ng tilda dua. Lukluk kunda ni Mami, Manong. Mapagsisilpo kong ti amin. Pudno dagiti mga kwa chismis nga da relasyon da daddy. Kanay ng leti. Manong. Kasaritak ni daddy. Anya, ang mga no kabila na ka ni Daddy, Manong. Anya ngay nga ron aramidan na dayta. Baybayan talatan aluklukunda ni mami. Sana mabalin ti kasta. Ibaga talangan ka ni Mami. Ibaga ta tinamuan ta, Manong. Nasayata sinong bata nyo adagos ti awag ko, mami. Wan, apag husto matapim manaw dagiti amo. Iso amabalin kayo ang makasarita iti mabayag, anak ko. Ada ibagami ka di ka, Mami. Adda ka di manan parikot iti amayo. Lukluk ko na ka ni Daddy, Mami. Anya, Pasensya kayo na ibagami da ito kada kayo.
Ngamnas kan amaamuan yung nga da relasyon ni daddy. Kaninang Leti. Anya, sigurado kayo kadi. Kasanuyo kumaanamuan. Nakitak ni daddy anapan iti balay ti kumariyo, mami. Kat nakitak ti panaggingin ng tilda. Nakitak mo't lang ida iti resto para pagtrap-trabaho ak mami. Kasaritak ko man ni daddy. Ngam na ko na ni Kate, anasaysaya at no ibagami kada kayo. Nasakit tinakam ko ni daddy. Dagiti awanan bay. Talaga nga awanin na saya at nga ar-aramidan ti amayo. Imbes nga balbalyo. Saan man, takarkarwan na kitin. Anyang iti rumbang aramidan tayo, mami. Iti kasta, agsardangan ni daddy, kanday jay aleti. Oy, Carl. Tulungan nak man na mangirwar ka dagitoy. Ne, sa di ti papanan nyo daddy. Apay dagita malitang awit-awit yo. Ay kat pumanaw ako na. Kita lang arudin nga awit ko dagiti maleta damagan pa lang. Anya? Anya ti kayat asawan da ito'y daddy. Kasano kami no pumanaw ka matan. Anya akasano nga'y bagbagamat si Kate. Kito dadakkel kayon. Kabalan yon nga uray dakda kayo dito'y balay. Ni kadininang Leti ti makagapuno apay apanawan na kami. Kwa. Amoy yung matgaya man. Una. Iso. Apay, at reklamo yo. Amo ka din ni mami da ito'y daddy. Saan? Tadyak man nakasarsarita tinayo. Kan may saan na masapol ang mamuan na. Ngamin, saan kun nga ayatan dya inayo? Iso pumanaw akon. Daddy, maasi kayo kumamat ka ni mami. Kasta unay tirigrigat na agtrab-trabaho iti abroad. Kalpasan na. Isukat yu iti sa bali. Bastos ka. Daddy! Daddy! Di yung kumamat kabilan ni Manong! Pwede manog kayo katpud no timbagak. Uston Manong! At talaga! No di mo kaya't abugbugan kayo sakbay a pumanawak. Ala! Aglisi kayo itindalan ko. Lisi! Mami! Wen, siya nga ron. O, apay akas lanas daw ka, nakakita kanya kanak ko. Mami! Ay na. Oh, Kate, anak ko. Apaya di yung imbagbaga nga agawin kayo gayam. Iti kasta, nasabat na kayo iti airport. Talaga ajak imbagbaga. Iti kasta, masurpresa kayo, anak ko. Nang runa ti awanan bain nga amay. Kate! Asino ti... Mami! Oh, Carl, anak ko. Nasayahat mata nagawid kayo, mami. Kailiw na kayo na yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ti amayo. Sa dino ti ayan na. Masapul nga agsarita kami itinalakan. Mami, pimanaw ni daddy di kalman. Anya. Anya ti kayat mo asawan apim manaw. Simurutan iti babae na iti kumarim anilete. Anya. Saan? Saan napod na dayta? Mami. Kasanon dagiti kwartang impapawit ko kan kuana. Adda amin a kwarta iti amayo. Awan pulos imbati na kada kami, mami. Awan asina. Ti awanan po nagrigrigatak na iti a kwarta. Mami. Apay anaaramid mo ti kastay kada kami, Franklin. Apay. Anya launay tinagbasula. Taapay asyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Anya tinagkurang akas asawa. Taapay alino ko na ti asawa. Linuko na kalangarunan. Intaray mo po iti kwarta. Sa dino nga iti pangipanam kanya, Franklin, honey. Mamantay iti bagyo, honey. Ijay tanga agaramin iti paraiso. Ayun magustuak unay day ta, honey. Iso na lang, tama nga no birukan na ta ni Josie.
Nangruna kat adagan ka ti kwarta na. Ay, katag, biro ka nung mabiro ka na ta. Awanan maraminan na. Baso na. Manal lang arudan. Nagalas pa yung klase ti tao. Apa yan, honey? Awan pa rin mo ti kotse. Anya? Saan? Diyak tayo kaya ti Matoy Franklin! Mami, nakaluto ni Kate. Umay kayong tagigiddan tayo na mangan. Sige. Umuna kayon amangan, Carl. Madamdama akton. Kaslawan ngamin ka nas ko pa'y amangan. Mami, lipatan yun ni Daddy. Kastamot ang tiawanan bain aninang ko. Apay. Apay anaramit ni Amayo ti kastoy kanya. Nagbalinak man anasayahat nga ina ka na asawa. Inaramit ko mat amin na kabaila. Tapno maitad ko dagiti kasapulan niyo. Ngam apay a kinurang pay lang ti Amayo. Apay. Mami, Imada yung aktap na maitad ko ti ginaway ti pamilya. Ngam lukon naglagayam. Linukod ak langarudan. Intaray dapay ti kwarta nagrigrigatag. Nagsakit. Nagsakit tinaramid na anak ko. Mami, adawag yun. Hello? Juan, siya nga rod. Sino ka di daytoy? Pulis? Ne, apay ka di, sir. Ti asawak? Na-aksidente ko na yo, sir. Agyaman tayo may kayo at agos, tatang. Wan, nagrubuata ka dagaw sa paman nga inyawag ni Carl tinapasamak. Tatang, O kasta, si kamot laang tinangasikaso iti pan nakalamay ti asawam. una, tawan mat daduma ang mga sikaso. Awan mat kapsat na. Tagmay may sakit nga rod nga anak. Kan may isa, awan mat tandagi tinaganak na. Awan asin na kada kayo. Nang runa kadagiti anak yaw. Tatang, Agasamat day tapan ang luko na kan ka. Naaramid na tinang luko kan ka. Itilikod ang tiriga at kan sakripisyo medya broad. May samad day di ako marim. Gatal na babakitan. Isuarumbang lang day ta napasama ka dakwada. Pakawanin nak ti Diyos. Ngam nasaysaya atin ti kasta napasamak. Ngam tiyag tultuloy ti panang loko na kan ka. Gusto mo't kit di ti kasta tagpuludan. nalabit na plano amin ti Diyos na ito eh. Tapno maikan iti hostisya dagiti nagrigregata. Nang rona ti panang loko da kanyak, iti likodan ti kinasayat ko nga asawa. Ay, talaga napartak ti karma. Ngam oray kasta ti inaramid ni Franklin. Aramid aklat na ti pagrabang akas asawa na. Maitabon an asaya at ti bangkay ni Franklin, tatang. Inton bigatan ti panagsublik iti Hong Kong, anak ko. Iba ti kayo payla ang kiniluluyo, Wan. Talaga ka di kayon malapdan, Mami. Carl, anak. Nakapirma akon iti kontratak iti amo. Sakbay anagawid ak. Diyak kuman kayat ti pumanaw pay. Ngam saan mat amabalin. Kan may sa agad-adal kayo paylaang. Iso ang masapol nga agtrabaho ak. Tapno at dabusbusan nyo nga agadan.
Sapay ko ma, tamao din dayto nga ipapanaw yu, mami. Ag negosyo kayon tulaangan ditoy. Iti kasta, agdadan na tayon kadamanong. Hustaw ti kinuna ni Kate. Diyosay anak kao. Tatang, Makapaladingit lang amin na panunutan. Natay ni daddy, kalpasan ti panang loko na, ken panang panaw na kada tayo. Ita, umadayo kayo manan. Mami, di kay madanagan anak ko. Ikarik, maudin na ito nga ipapanaw ko. Agurnungak laang tapno at daramaten tayo. Awad rumba nga pagdanaga manak kao. Tadyak mo baybayan nagitapu kao. Aramidak amin akabailak amang disiplina kadakwada. Kabayatan ti kaawan mau. Agyaman ako unay tatang. Agsingsingpot kayo, Juan. Uwan mami. Di yu suksukiran ni Luluyo. Agadal kayo anaimbag. uwan mami. Kang runaan iti amin. Di yu liwayan ti kumararag iti Diyos. Amok asaan da tayo abaybayan. Basit laangan a panaganos, anak ko. Agdeden na tayon tumat laang. Miss F. nagsakit, awan umasping iti kinasakit na. Awan sa baling inaramid ko no di tinagkarakararag. Kaasi ti Diyos, ininot analipatak. Binmangunak kat nakaornungak nga iso tinagrugyak iti basit a negosyo a nagtataodan ti pagbiag mi nga agiina. Kaasi ti Apo nakaturpos met dagiti dua nga anak ko. Ita si papanakkelak amang ibaga amaysan amarin ti naunang anak ko. Idinto tamay samet tan a nurse ti may kadwa. Sapay kuma ta nakaibati iti adal to'y pakasaritaan ti biag ko. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nang yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. Aging galaangan dito'y Miss F. Siak ni Josie. Sigod nga OFW ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Josie. Kas ko na ti kaadwan, cheating is a choice. Banag apud numet. Ngamin, pinili ti asawam ti nagbabae iti likodan ti rigat ken sakripisyom tapno laang guminawa ti pamilyam. Nalabit nga aging galaangan ijay ti inted ti Diyos abiyag na dito rabaw ti daga tapno agsardeng meten ti kalukwan nga aramidan na. Ngam anyangay nga rod, napasamaken ti napasamak. Saanen ang maisublipay ti amin. Husto laang ti inaramid mo. Nag-move on ka kat pinanunot mo ti pagsayaatan dagiti anak mo. Kat ita, sagsagrapo mo ti baligi abunga ti sakripisyom. Alakastan pagayam Josie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas.
Maysa manen ang naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikanbiag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga William. Ngamsakbay na, makablaawan man pa'y da Ma'am Ilocana sa Amerika, ni Sir Danny Bilangon, ni Ma'am Rita Acob, kastamatan ka ni Ma'am Mirna Pascasio, ni Ma'am Reynalyn Padua, ni Ma'am Immaculada Santos, ni Ma'am Mayra Bangkiat, Sir Jaime Rodriguez, Habib Ula, Lee, Claire Pagadan, Roda Ramos, Jane Laico, Kathy, Hilda Ramos, J. Alhambra Layugan, ken kada kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay ti anusyo nga agdengdengeg kadagiti drama nga yap-upload tayo. Bueno papagayam, intay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga William. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat kulaunay, apaidrama to'y padas ko, amakunak anang kompleto ita iti kinatao. Agtawanak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakabsat, ngam awan na talgad at trabaho, dagiti naganak mi. Isu ti puon kan makagapo, no apay nga inpaampon dagiti dadakkal mi, dagiti daduma akakabsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innam kami anabati iti balay mi. Nasinged kami iti may kapat akabsat ko. Isu ni Manang Irene, ngam nasdaawak iti may nga aldaw, gaputa iti agriingak awanan daytoy. Manipod idi awanan ti sabali akid daw ko, no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana, sakbay nga ipulang ko ti biyag ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Nagsakit matan ti likod ko. Ay na, makabanog mat naglinis dito'y balay. Oh, anya daytoy? Ibalang ka din daytoy? Ay uwan manong, ibalang mo amin ang dagita. Oh, sige nga ron. Agraman day ta aeroplano aday ta manong, ay naibalang mo daytan, nadadaal matlaangan, isopay anak kawara dita. Hep, hep, hep! Oh, mama. Sige, padasan nyo nga ibalang day ta nga ay ayam ta papanawan da kayo iti amayo diti balay. Apay ka di, mama. Kitain nyo, nadadahil ko pa yun. Kitain nyo, aglat-latin, iti kinabayag na, dito'y kabinet. Ay basta, di yung pag-ibiyangan day ta kunakmanan. Bayaan nyo lang dita. Mama, kagat-gat ang milaang iti baro a kabinet. Nagalasmet akitaan no ikabil dita day ta nga ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yan. Saan anasaya at abuyaan? Kat, di saan nyo kami napuy-puyan ah? Dayta, di bagbagak kada kayo. Sana ka po ta makagatgatang kayon kadagitinginginahan naghamit dito'y balay, kat kastan ti aramitin nyo. Basta ibulang yulatan dagita daan na kagawaan. Saan matakasta pa pa? Kastoy nga may. Oo, nuad da mga ibulang kada kayo iti daytoy. Di yun gamdan ti aghawid dito'y balay. Lipatan dakmetan, kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumat ngamin patpatyan. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti dayta nga ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni lolo ti kabsat ni papa. Dayta ti saan na nga mo. Ngamin, adda kano idibak na nga balong agpursonada kan ni Manang na nga Irene. Kat suspit sa ti amayo nga inlako day di loloyo. Iti kasta, adda gastusan da. Anya? Mani po di nanpulos nakita pa ni Manang Irene. Panag ko na, mama.
Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ita. Naabangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitilima atawan ngam iti amayo. Isumat lagayam, adi na kayat nga ibalang dadyang ay ayam. Ngamin, inted dadyay ti kapsat na. Wan, ngamin, dayjay laangan ti remembrance na, iti manang na. Api nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin na kayat ti amayo amadakdakama ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti napalapas. Ang amuray no sana madakdakama tinagan ni manang Irene. Amuklatan nga awantal daw asaan na malagip ti kabsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Amangan numabalin tayo ang mabirukan, babaan ni ti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunot ko mitanday ta. Ne, mabalin ti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay mat-amot ti apelyedo na. Iso a medyo narikan. Kan may sa, sigurado abakat matan ni Auntie Irene. Amangan no awan mo't Facebook na. Di na nga tamot mapanunot abirukan ni Papa? Wano dagiti daddo mapay akakabsat na? Wan nga rod, mama. Ay, amjak man amo. No daduma, mapampanunot ko pa'y kit din. Nga amangan no natay matan. Amangan no kas tamot lang ang tiaday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pa'y ni Papa. Kan may sa nabayagan day di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan mo't dagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong, adtoy kitaam. Nan, kita man. Di mat ni Papa day ta idi ubing pay? Wan ngagpaiso. Imbaglaangan ta dapay nakadulin aladawan na idi ubing pay. Di day tanti usaran ta a profile picture na para iti aramidan ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na ita ti ikabil ta. Amangan no saan ama ilasin ni manang na. Kuma, birbirokan mat ni manang na ni papaan niya. No datanga tamat tinaginad tayo. Birukan na kadimat. Saan siguro, manong? Anya? Nataltal na nga mintibiyag ko no awan ka. Kastagayam Nay ko! Siyempre, joke lang si Kamo. No sikat ti mapukaw, alaag tila dawam idi high school. Ket ipaprint ko, tapos kabilak iti missing. Nagalas day di a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, adabangs ko at 2 inches. No apay mat nga minada kayo a babae. No maporporing kayo. Agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din nanong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa. O anya, kasano nga'y? Anya ti damag iti panagsapsapulyo kani manang Irene iti Facebook. Awan mat nga rod, mama. Talo abulanin asap-sapulan mi. Ngam awan mat nakita ni. Inyaramidan min iti Facebook ni Papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kanda dumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaangan ta saan tayo pa'y nga imbagbagakin ni Papa. Ang mga no asahan na tayo kiting. Ni, adda umaw-awag. Sino nga tada ito Sinungay data? Sige, sumbatan mo na. Agoray ka. Saan ko nga account pinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa daytoy. Sumbatan mo na, darasam. Ne, anya nga'y dayta. Kaya't yung asawan, ni manang Irene ka din dayta? Wait. At na kayo ta sumbata kun. Mama,
Di kay natagari, ha? Okay? Relax. Inhale. Exhale. Hello? Ay nakaslang nervyos ang matan. Relax, mama. Saan mo't ada kayo tikapsat na Anay ko. Apay nga agkadil kayo ngay. Pudnumat. Saan ka di? Kabababada lang kano itibas. Sino ngay tikadwana? Manong, Uy, Dayan. Apa yun? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangan ti may sapay nga tita. Tapos agkita dan kin mi papa. Ay nga nakaragrag sa kak Manong. Luan ni ragsak da ito. Sus! O, kamat. Agsangsangit ka. Katawan ay natlaan. Ay na. Oh, tita, makasangit matan ni mama. Ay na, anak ko, ayan. Sino ngayon mo ti sana makasangit? Manong, nasurok ka 40 years, adi na nagkita kin ni papa. Ha? Aday tanan. Isudan na kiti sumungad. Oh my gosh! Isudan nga pa'y sumanong. Dayan! Daniel! Manang Sandra? Ating ko! Nice meeting you, Sandra. Kastamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yo. Wan Manang Sandra. Agmano tita. Manong, kita mo. Agkakaingas da unay kin ni papa. Wan nga ro dating. Si kakadi ti asawa ni William. Wen manang. Siyak nga rod. Ay na, Manang Irene. kaat dagito iti anak yo. Wen manang. Ay na, nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaing ingas mo unay ti amam Danieliho. Naalalam ti mata kan agong na. Ay na, mabalin kayo kadingara kupan. Auntie. Auntie Irene. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kabaudyanan na nakita kayo padlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga gina. Di kay man lang nagluto mat, iti pambigatan. Kwa, napan kami nakimisa. Nakimisa. Wen. Anya ayat ti aldaw ita. Lunes ba ita? Apay, adda ka di misa ita. Kwa, Jay. Kanapay akaslaad da tao, di taruar ti balay. Kwa, papa. Kasto yung amin. Ada sinukon mi ijay terminal. Terminal. Asino kumangay ba? Ti sinukon niyo. Kwa papa, agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Kasjay, papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pa ilang ida. Sige, tagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawan na kayo pa dito ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko nama, tani, agalas 11. Agtugaw kayo laang ka di papa. Di kay tumugaw at tumakdir. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayon, auntie. William. Pas... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene,
kunam, dayan. Wan ating ko. Siyak nga roon ni Manang mo Irene. Manang Irene, sikatin ngagpaiso. Wan, ay na kitaam. Kitaam ti siting iti baba ti makanawan amatak. Diyos ko. Sika ngagpaiso, Manang Irene. Ang, kasano anak kadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Diyos ko, hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si bibiyag kapaimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak na nagkita tamat langit manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lakon itatang? Nagtalawak, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abalo, nga agkurso na day di kanya. Iso asan kayon asinapol, gaputan agbutang nga, amang ano ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak na't ay-ayatan. Naimbaglaangan, tanam muna idi ni Papa. Konduktor tibas nga agturong iti norte. Ay, kit, nasaya at met nga rodno kasta. Ay na, kaslasanak pailaang amamati, nga addakan iti sangwanak. Amakit-kita ken makasarsarita kaitan, Manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ang ading ko. Naggagadabiman anang sapsapol kanyak iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da, no di kat ni Sandra. Naimbaglagan ko na, tanailasin ni Sandra tiladawam iti Facebook mo. Agkakaingas da kanung amin itiladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang ngamin tinaalak iti nagimpakiak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat, Papa. Auntie Irene. Manipod ita. Saan tanton nga agsinaapulos? William ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos, Manang Irene. Agyaman kada kayo, anak ko. Agyaman gaputan nagkita tamatlaangan. Iti kinabayag ti panahon. Apanagsinata, Manang Irene. Nulabsam ti agsao, arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso kan kaunggak. Miss F, agluplupyas aragsak tinariknak iti daydi agundaway. Kamaudyanan na, nagkita kami matlaangan kanimanang ko, iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak idi kat inaldaw nga kaslaad na mapukpukaw iti kinataok, gapu iti panagsinami idi nga agkapsat. Ita, uray agin na dayo ti pagnanaadan mi, kanayon latamot ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangag ti Diyos, dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William.
Di tay kumamauma ako mararag, ngamin no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawatan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsakan kaputa nagkita kayo matlaangan nga agkabsat, iti kinaunday ti panawan, apanagsinayo. Ket ita, nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal akararagyo, iti maysa kan maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.